Un arpakan do. Halaso amonit abang ke Karbi atum along ke chiplang. Ilitum aphan chiklong abang ke ajakong thekthe. Ha Himanta Biswa Sarma pen banghini vet lo pulote, kethekdun atum do, thekdun along atum do. Kali aphan kemali, samoi kemali, akeng mali sekam kechotoi anchot. La-anchot lo ma Karbi atum, itum a-leader. Nanglitum neliphan nangvailo, neli ningjelo. Je laso amonit along keklemdunde. Lake inut extremist apoisa ta chodet abang, sorkar poisa cholap pu. Halaso neli ningjelo, neli pini therak jokplotlo, rat atum chinilo kente, cholaplo bo. Halaso ta neli pulo, Duarbagori lapen Purial ta momo ta therak nangkokji, alangli along ke ne keklemdunde, EM ta. Ipei atum do nangli momar atum do. Beisa amonit lake pu, klangdaklo bonte lata. Lasi, pini ne ningje kroi. Athema lahai along ne halaso ta chetongdunde, dodunde. Lasi non ne boi abang ke BJP inut banghini dolang. Nongve ajo. Pamatha non, than non, nanglitum. Mane aphu along kelele lang pulote, nongve angbong nanglitum pachikirlang. Ako mane jongsi chikirlangle, mane jongsi chikirlangle, Hemprek alam nangchakdun aphi ta, alangtum BJP aphan vote kipilo te, lake Karbi Anglong Hemprek ahotru lo, la-anchot ta kali, aphu tarlok kali lake, chainong isi thapchong. Ning chibing lo, kesung apor. Laso Himanta Biswa Sarma alo, nelitum aphan Uniform Civil Code vanvekji power abang te. Laso Himanta Biswa Sarma BJP asorkar, Tuliram Ronghang atum alo, je Anti Healing Prevention Act 2024 kevan ke. Je nelitum kardom kardi pen keso ke-un-e pame longle, hem nelitum along kopilo ma, prayer center do longle, ilitum Karbi aron atum sitame, kopilo keklem longle abang ke, ilitum jitu kepherem dong pirthe, kadokave nangpaveji abang si. Halaso amonit atum aphansi, ili akorte ingjir atum, Khristo aphan kekroi atum ke, je Himanta Biswa Sarma Christian for HBS pusi tok. Halaso alam abang ke pini rat athengno pulo lapen Arnam angno sitame pulo, alangtum jongsi laso alam abang chidia changhe pulote Arnam along pen ahirjume ave lapen Christian homaj along sitame isi keme angthek kali lake. Lasi lake kartang Arnam pen cheleng nangne. Hindu na, Christian na, Muslim na, lason ke pinchong nang aphoto bi-ang bi-ang. Neli, nanglitum nangpaman. Bang pastor atum tikon along, stage along do sitame, neliphan nanghangri, neli rat alongsi do. Pi apot ma, neli inut politics keklem ma. Ta latum abang ke, ihin a Jisu Khristo photo bipo, ihin a cross bipo, Himanta Biswa Sarma, Tuliram Ronghang charjap dun. Christmas amen pen. Pini arni ta nelitum ke, neli abang ke, laso photo ke bi ta bi belang, bi ta he, lapen chepangbar dunji un-e lake, itum Arnam abang ke apak ma. Lasi, alangtum chokche thektik lo, politics amen pen, jitu dhormo amen pen, politics keklem. Lasi pai po pura atum, don atum, nanglitum kematha parsik nangji apot. Nanglitum jongsi parsikse, bai ilitum jongsi parsikse pulote, kevangji arni ke inghan vek vok dong nang, lapen ilitum aduk cho nang, lapen ilitum a-hospital ta pavir nang, ilitum a-college ta pavir nang, lapen riso ejang tame pavir nang, sakuri bakuri tame.